Tini ni khupo khe bo sei Tripura hatheh manang wo ADC area wo uaingsa rao bodei khe ye zaga ha kroi hing ye ha saing ye tongmo ni lekha rimo. Boro wo seal sou ye srai srai khe nang bo video screen wo nuh ye tong khna. Bo lekha ri thing yo signature mmung soinaiha khe Nirmal Acharji hing yag ou. Bo khe January nougkha sal 24ma talhama, bosi saisinoi bosi 24ma wo lekha rimo sei. Akhe skang wo pho no brang ADC bsing yo ha saingmo lekha rimo chung khupo khnalai ou. Akhe taoh wo pho no uchih ha chung khnalaiphi ou. Nai di chung Tripura hatheh ni ha bagra rao, akhe tini yo chung joto Bru kongthai bara, tini yo Tripura sa hing ye tongnai rao, tribal hing ye tongnai rao ni ha wo se brang ni brouh no pho zaga ri ni ongthou hing ye sorkari babai khe ye, sorkari ni thing yo lekha ri ye kauktoing blai bai khe ye soi ye rimo srai srai khe nang nuh ye tong ou. Bono srai srai khe nang joto WhatsApp, Facebook, social media rao pho no chung khna khna. Akhe boro wo tini yo bo aini channel dei khe nang no uchih ha ang sa ye khnarimo. Akhe bo zaga rao chung buktui buktui zaga hing khe ang bono nang no sapai pho no khnarimaimo dei khe pho no ong ou. Are pho no sa ya, sara Tripura manang hing se ang sa ye tong ha. Joto ADC area wo se brang ha saingmo ong ye tongmo ni baoh panda wo. Akhe brang tini yo saing ye tong ou, chini bo TTADC no sphái ya mani kau rao pho no betha khe sa ou. Are bo ye bo Nirmal Acharji hing ye srai srai khe bung signature ri ye, lekha rimo chung nuh ye tong ou ADC ni area wo se abo ha brang saing ou. Are bo ye khakchang ha tre video kta mai sanai ni baoh panda wo Rajaha ni Khupo channel bai tre nang krung ye tong di.